Flastret 'm eus ul louarn war an hent dec'h da noz etre Gwengamp ha Kallag ha strafuilhet on war-lerc'h. Ha evit enoriñ al louarn 'm eus lazhet dec'h, boum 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 gant an oto, spontus. Met me zo c'hoant kontañ deoc'h istor ul louarn met matresse 'peus ket divskouarn prest peger aze e ra kazi un eurvezh hanter ho peus klevet istorioù hag an istor-se zo ur c'hard-eur pe... Blij ket din bleniañ pa vez tañvet. Neuze gwelloc'h eo un istor berroc'h. Ma vez lâret al louarn ur wech arall. Ya me oa o konduiñ met ganeoc'h matresse ne c'hoarvezo ket. Non mais ma vez lâret buan a-walc'h. Istor al louarn neuze prest oc'h da selaou. N'eo ket Ya. Bon, ar priñsez Strobinet vo berroc'h. N'eo ket al Bon, louarn. ne vo ket enoret al louarn neuze, tant pis evit Ur wech all. Wech all, ya. Mais doare eo. Ah non, n'on ket chomet da sav evit ober war-dro. N'an ket brav, goût a ran. Gwelloc'h vefe bet chom a-sell ma oa marv pe pas. N'eus ket graet. Ma oan ket ma-unan hag e oan prest war an dud ivez 'barzh an oto da da erruout e e Kreiz. Ok, louarn, Yaouank e oa brav ru ha tout, enfin bon. Ah, mais kaout ul louarn hag e vefe gris. Non, mais yaouank e oa, fin flamm. Enfin, gwir ne badon ket buhez ul louarn goût a ran amzer e vez ul louarn. Se meus desket. Ya, alies vez lâret ul louarn kozh. Pe, pe, pegen amzer e, e, e vev ul louarn, goût a rit? Tri bloaz. Neuze ul louarn kozh n'eus ket, quoi. Ah, bah jo, ma détriblé, quoi. Bah ya, met bien. Neuze, ar wech oa ket ar wech oa memes tra. Petra oa? Ya, me oa gant tre istor, neuze bremañ direnket. Ya, ur paotrig, ur paotrig oa Joel e anv. Joel a oa ur paotr o vevañ 'barzh ur rastell, rastell dispar, hag e oa o labourat noz ha deiz. Met ar blijadur oa evitañ oa mont maez eus ar rastell, kemer un tamm bara, lakaat un tamm amann war an tamm bara, ha lakaat ozilh warnañ pe mod-all mint hag e chome war bord ar stêr hag e oa un tour kozh e-kichen. Hag aze e oa o tibiñ hag e oa plijadur gantañ. Mais a-daol-trumm e deuet un aer, goût a rit, un aer hir hag a oa brav hag o tostaat outañ en doa lavaret Sikour din mar plij! Ur priñsez on. Strobinellet on, tre ran a zo gant ar sorser du. Ha ma c'hellfes reiñ din tri fok e vefen ur priñsez ha te ben ur priñs pe mab ar roue pe e vi dimezet ganin. Ah ya, mais faut ket peus graet peus ar paotr dija d'un aer. Ha tri ouzhpenn oa deoc'h quoi. Mais un aer a gomz hag eñ eo un aer gwir. Neuze e oa etre daou ar porket Joe. Bon, brav eo memestra un aer... Bon, allez, ur paotr. Ah, pegen yen e oa, pegen displijus. Neuze, bon, bah, deus en-dro warc'hoazh. Marteze warc'hoazh 'vit kalonek a-walc'h evit pokañ, met ne vin ket memes mod dit-te da welet. Neuze an devezh war-lerc'h, met 'pad an noz dija, e oa trubuilhet ar paourkaezh paotr. Un huñvre spontus en doa graet, bet oa ur seurt ner hirs a rae tout ar sal amañ hag a oa o treiñ gant daoulagad bras Ro din tri faotr, ro din tri faotr. Ah, ar paourkaezh oa, oa trubuilhet, n'en doa ket kousket mat. Met bon, an devezh war-lerc'h, kurius e oa, bet e oa en-dro, kichen ar stêr, kichen an tour, hag e oa o klask an aer. Hag aze e wel ur pezh mell touseg. Bras, bras, bras. O tont davetañ war e barlenn. Ha neuze, oc'h arri tri faotr din Hirio An touseg le... Mais un touseg a gomz. Ne ra ket ur gwir touseg, non? Neuze, klasket en deus. Ah, displijus e oa un ebest. Oh non, ne c'hellan ket, ne c'hellan ket. Bon, deus en-dro warc'hoazh, met diwall mat. War-lerc'h echu, ne vi biken dimezet ganin ha me 'chomo paourkaezh loen war bord ar stêr. An noz zo bet diaesoc'h c'hoazh evit ar paourkaezh loen, tout an noz e oa o soñjal penaos pokañ, pokañ, Ha neuze an devezh war-lerc'h, skuizh e oa tout an dud er rasel, a met petra zo pegen out bremañ, te zo atav skuizh ha ne ri ket da labour. Met e kuit maez eus ar rastell, peogwir piv oar, marteze e vo roue benn out. Neuze labourat er rastell. Hag aze e oa o klask an aer, e oa o klask un touseg, ur sourd. Goût a rit petra eo ur sourd? Melen ha du o tont. Ha goût a rit petra vez lâret diwar ar sourd? Ar re-se zo gouest da lazhañ ur c'hazh. Ar re-se zo binimus. Ret eo diwall ouzh ar sourd. Mer ar roue on, sikour din mar plij. Ro trefok din. Trefok d'ur sourd. N'eo ket posupl. Met ur sourd a gomz hag eñ ur gwir sourd. Setu. Ur pok. Ah, aze e oa, e oa skornet e pep lec'h. Ane, ah! Hag an trede, samplet war al leur. Dihunet gant ur pezh mell bann-heol warnon, hag e-lec'h ar sourd piv oa o soñj? Ur priñsez. Ah, n'en e vravañ er bed, sur 'walc'h. Met hi ne doa ket amzer da goll, ret e oa mont kuit diouzhtu. Peogwir ar sorser du a vo war o lerc'h. Neuze edint 'barzh an tour, diskennet e foñs an tour hag aze e oa ur marchosi. A-barzh ar marchosi e oa kezeg brav, kezeg du, kezeg pounner. Ha diouzhtu e jeu, oh kemeret 'vo ar marc'h! Kemeret 'vo an dremadell kozh a zo e foñs ar marchosi, hein? Geo, geo, geo! Hag an daou da c'halvat, tagalag, tagalag, tagalag. Ul leo en ur wech e oant o plammat. Buan, buan, buan. Ha Joel da lâret, hopala, hag e oa yen war e divjod o soñjal met morse n'on ket bet ken buan. Hag ar priñsez tagadak, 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 sell mat a-dreñv, ne welez ket mann ebet. Hag eo gwelout a ran ur seurt koumoulenn. Oh, korki ar sorser du zo war an lec'h. Me me zo speredek peogwir 'pad tri rann-la em eus studiet tout al levrioù, levrioù ar strobineller du. Neuze, gouzout a ran penaos ober. Tremadel, tremadel, gant ma vin-me ur rann, te Jol ur rann ivez, ha te an dremadel ur pezh mell-poull. Pouf! Hag ar sorser du a chomas eo. Tiens, ar wech kentañ dit. Gwelet ur poull. Oh, rannigoù pegen moutik int! Oh, oh, di, oh, brav int pik hag e oant o lammat ha klask a rae tapout unan dezho. Met petra 'ran aze? Ar priñsez zo vont kuit ha me zo c'hoari gant raned. Forzh petra, ret eo din distreiñ d'ar c'hastell ha sellet 'barzh al levrioù evit gouzout pelec'h emaint. Pouf! An dremedell, tuk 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 tuk, ar priñsez, cheuliad Ne sellez mann ebet? Geo, ar goumoulenn zo c'hoazh. Neuze ret eo din soñjal. Dibedoub, dibedoub, dibedoub. Me vo... ah ya, an dremedell vo an noter, te vo an aotrou person, ha me vo ur goulaouenn koar. Ha pouf! An tri treuzfurmet da vat. Hag ar sorser du, ah, drol eo, ur chapel amañ, morse 'm eus gwelet se. Ah, hag e oa, Joy, penaos 'vez lâret, peus ket soñj deus un dra 'vez lâret gant an aotrou person? Sur on eo eus etrez. Otra pro nobis, Dominus vobiscum quedem person mandortum. Blablabla, blablabla. Hag ar sorser du a lâre, mais goût a rit pelec'h emaint, mais pelec'h emaint, mais mais peus ket gwelet un dromedell gant daou zen warnañ? N'em eus gwelet tra ebet. Ah ben, non, non, n'em eus gwelet den ebet. Met petra ran amañ gant ur goulaouenn koar, al lec'h-se? Ret eo din mont en-dro d'ar c'hastell evit lennet lenn 'barzh al levrioù brav 'm eus er gêr pelec'h emaint degouezhet bremañ. Ha setu, pouf, an dremedell, ar priñsez, ha je... Ne sellez ket... Ne welez ket un dra bennak a-dreñv? Oh, geo, ar goumoulenn a zo adarre. Bon, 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 vite, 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 vite. Petra, petra. An dremedell vo ur jardin, me vo ur rozenn, ha te vo pegiz vel ar dija bzz bzz bzz, ur gwenanenn tro-dro ar rozenn. Ha pouf, setu an tri treuzfurmet. Hag ar sorser du, oh, ur jardin amañ, ah, kentañ din dre ar jardin. Oh, pegen brav eo ar rozenn! Oh, hag ar bananenn o tro... Oh, brav int, oh, extra! Oh, Petra ran amañ o c'hoari gant ur gwenanenn pa vez ar priñsez o vont kuit deus ma zachenn din-me hag a vo marteze pa ven nebeut er gêr. Ret eo din distreiñ da lenn ar pezh zo 'barzh al levrioù kozh. Neuze pa oe kuit ar strobineller du, bet oa an tri o lammat en tu all deus dachenn ar strobineller du. Ha neuze petra o deus graet just an daou distroet da palez ar roue n'en doa ket gwelet E ver abaoe 300 vloaz memestra. Neuze ur pezh mell gwell zo bet graet, ha gouzout a rit penaos e echu ar kontadennoù, me oa du-se, debret 'm eus kalz, bet oa un dra bennak... Farz. Ya, farz ha gwastilli, kavet 'm eus un tamm gateo, peogwir e oa, e oa traoù, hag aze a-dreñv din e oa ar c'heginer, hag ar c'heginer 'neus roet din un taol Pas me re, ha me zo erruet betek amañ e Landelo evit kontañ deoc'h an istor. Bon. Hag hon eus kavet Patrick, hag o mari hon daou, hon eus kavet Patrick just dirak an ti. Hag en fait, a lavaret mais petra ra-tu amañ? Deit da vro-mañ, ken abred-se, ur sul vintin, ken yen an amzer. Ha ni da lavaret mais ne ouiomp ket, just a-walc'h, ni zo bet kaset betek Landelo, met moarvat e chom kin nemet un dra d'ober, a zo distroiñ d'ar C'hôte d'Azur, quoi. Ha da lâret, oh, klev 'ta, amañ ne vez ket james netra ebet. Setu peger eo hoc'h aze, kenkoulz eo deoc'h chom. Marse ne glevit un nebeud doereioù ganeoc'h, un nebeud keleier, peger amañ, dio. Ar brini a vez gwelet e treuze, a Dreger da Gerne. Mais pa arrivont en ho pro, en hor bro-ni lies-mat, e chañchan tu. Hag e falean war o c'hein evit pas gwelet ar vizer e-kreiz ar vro. Pa arrivont koste penaos koste koste Kerne aze Kerne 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 Ya, e chañchan tu ken ker eo vro en-dro da welet. Pa arrivont e Pleiben, morse. P'o deus paset Kallag En em lakaont war o c'hein, ha pa arru e Pleven, e chañsont tro evit gwelet pegen kaer eo ar vro. Ha petra en deus lâret? Bon, ya, kenkoulz eo deomp chom. Ha setu omp chomet. Bon, n'ouiomp ket ma vimp paeet. Met plijadur hon eus bet memes tra. Ya. Ya. Achiu an abadenn.